Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Elmer. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamatapay drama ti kapadasa ken ayat. Dua daras anapaayak ken ayat, ket gapu iti dayta, nakunak iti bagik, asaan akon nga agayat pay. Ngem tijak ninamnama, maamamok gayam ni Katrina. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Elmer. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Elmer, huston ti panagin inom mo. Umay kan, agawit tan. Itulod kan ije balayo. Tanay, nalausan ti bartak mo. Saan tapay nga agawid dom? Kaya't ko ba iti aginom? Nasakitin na agam ko. Kaputa ka na yun lata na mapaayak ka na yat. Talaga kasta. Ngam saan ka mapukawan ni tinamnama? Amok, dumtang tumutlaang ti babae aparakan ka. Makasapol kan tumutlaang. Saanan? Diyakon kayat tiagayat manan. Kaputa sigurado mapaayak tumatlang. Di mo sawon ti kasta, Elmer. Oh, Kunam laday ta. Ngam no makasarak kan to iti pudpud no amangayat kan ka. Amangan no malipatam tonday ta akunam. Asaan kan nga agayat pay. kanagkunam ka di. Kat makasarak to iti pudno amangayat kanyak. Wen, pare. Saan ka mapukawan iti namnama? Adumot ti babae dita. Kan maysa, natar kamat. Isu apat siya. Makasarak kan tumot lang iti babae. Amangayat kan ka. Agyaman na kiti panangitulod mo kan ni Elmer dito'y balay. Dom, barok. Awan anyaman na, nanalisa. Nasubraan na tinaginom. Gaputan na sakit tinakam na, iti pan nakapaay na, iti namin duadaras. Wen nga rod. Ngam kunakmat kan kwa na, asaan ang mapukawan itinamnama. Patsyag nga dan tumatlaang masarakan na ababae, apudnaw ang mangayat kan kwa na. Kastamot lang ti kunakan kwa na, nana. Basta, nanang. Dom, diyakon kayat tiagayat. Kaputasan ko na kayat ti mapay. Malakit din, Elmer. Maturog kan. Kanay, nalaos ti bartek mo. Awan nanang. Makaturturo kag matan. Isu ang mapanagon iti silid ko ha? Alang Rod, alalayan kan. Itulod kan iti selid mo. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Anay ko, anay. Nagsakit ti ulok. Nasubra ak sakit diti minum idirabi. Nakariin ka gaya mo, nanakaw. Ay, wala nang. Nagsakit ti ulok. Kasanumot nga may, nabarbartag kay di rabi eh. Iso aday jay, intulod na ka ni Dom, dito'y balay. Kasta ka din nanang. Malangarot. Papanak man ni kusina. Inak man agkape, tabarang maikat ti sakit ti ulok. Kalpasan na. Mapanak to ni ti trabahok. Sige nga rod, ingkag ka pa'y. Kan adamotin makanidya kusina. Mangad ka, sakbaya sumrag ka iti trabaho. Mapantaman na naginom, kunam, Elmer? Wendom, sana bale. Basit laang tinumunta. Uray saggay sa talaang nga bote. Okay, sika nga Rod ti makam mo. Wen, sana bale. Agawid tan tumad laang apaman ang makainom ta iti saggay sa taabote. Pangpaimas lang iti turog. Alang nga Rod, ang ambasit lang ti inuman ta, ha? Laglagi pa, at dapay trabaho tayong tunbigat. Wen ka di, saan ka ngagdanag? Sa anak nga agbartek.
Kasano dom? Nagawit ta ka din? Wen, rumwartan dito bar. Sa nabale. Nakainom tamutan iti saggay sa aber. Okay nga rod. Pag-awid ta nga rodin. Iti kasta makainan natin. Nangro na kat adapay sa rekta iti trabaho intun bigat. Una. At daman damagakan ka, pare. Anya day ta. Talaga ka di, nga awanan planong nga agaram. Diya ka mo. Ang mga no saanin, ang kaputa saan kung akayat ti mapaay. Naimpaglaan tada service ko ako, tse. Saan ka marigatan nga agawid, no kasta amarabyanak. Naimpaglakit din. Tanay karkarigatak ti makagatang iti kotse. Agawid akon. Sana bali. Naitulod ko matan ni Dom ije balay da. Naimbaglangan tata ije pagayam ko. At damang man-maneho iti kotsek. No kasta masubra ak agbartag. Ha? Agore ka. At da babae ang nagbalangan iti dalan. Opisar din ko. Kasla na bartag ti babae. Tinasayat. Inakman kitaan. O kasano, miss? Okay ka din? Okay ak lang. Di nakpakatanagan. Sige agyaman na kiti panang tulong mo kanya. Nakainumak ngamin. Isuasan ko akabalan ti magnaytay. Nagtugawak bit. Dalan matgayam dito yung nagtugawak. Uwan nga rod. Nasobra am samot ng tinaginom, miss. Dandani saan mo nakabaalan ti bagim. Tinasaya at lumugan kalangan iti kotsek. Itulod ka iti pagawidam. Ha? Sigurado ka? Wan. Basta isurom laang no sa dino ti pangituludakan ka. Alaman nga ron. Agyaman na ka, ha? Alang arod. Umaykan. Tamapantan iti ayan ti kotsek. Nakaturog mo ti babae. Kasano pa itan? Sapay saan na pa'y ana ipagat ipagawitan na. Saan kumat ngaminin anadamag itay? Saan kumat ngamin anamnamaan na makaturog? Naiturog na siguro. Gapo iti nalaos abartag na. Kasano nga tanda ito eh? Ay, tinasayaat. Isartang kumanpay di kotsek. Kat padasag aringan. Dayta. Naisartang kon. Miss? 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 Agring ka kuma. Ay, miss, saan ko pa yung amo ti pagawitam? Ay, saan mo't amakaring? Kasano itanda ito eh? Ay, tibag na. Amangan no adda cellphone na dita. Kitaak man. Kitaak no asino ti mabalin na kontakan akakabagyan na. Agyaman nakiti panang itulod mo iti kabsat ko dito'y balay. Elmer, tinagan ko kabsat. Nakitak namin ti kabsat yu iti kalsada itay agawit akuman. Kat nakitak analaos ti bartek na. Iso ano ko nakkankuan ha, nga itulod ko laangan. Ngambayat ti panagmaneho, nakaturog. Iso asaan kon anadamag no sa dino ti pagawidan na. Ay, naimbaglaangan tamom ti inararamid mo kabsat. Kat naawagan na. Wan kabsat, kinitak ngamin ti bag na. Kat nakitak ti cellphone na. Iso aday jay, naawagan kayo. Unay mo't ngaminan dayto akabsat ko.
naimbaglaangan tanasingpat ka. Tano sa balilaan, ang mga no at dandakas nga inaramid da iti kabsat ko. Nasaya ata kan Elmer. Sa dino aya tinapnapanam. Taapay nga itakala nga sumangpad. Anya orasan. Pasensya kayon, nanang. At dangamin balasang anak kita kiti kalsada, bayat ti panagmanehok. Nalaos ti bartak na. Iso aday jay. Tinulungak ang makaawi di balayda. Ay, kasta unay tidanag ko. Kunaklakit din no napan ka manin nagbartag. Kinapudno na, nanang. Napan kami naginom itay ken ni Dom. Namsagay sa kami laang nga bote ti beer. Malanga rod. Ingkan iti silid mo, iti kasta makainanaka mutan. Adapay serak mo iti trabaho minton bigat. O nanang. Alang arod. In kayo mutan iti siladyo. Maturog kayo mutan. Anya nga'y tinapasamak iti dayji a babae, pare. Apay nabartak ang nakita mi iti kalsada. Saan ko nga mo, pare? Gaputa saan kami matunay ang nakapagsarita. Gaputa nalaos ti bartak na. Kasta? Ngam napintas mo't lang, pare. Wen. Napintas mat? Di ammom ton, tipang sarong karam kan kwa na. Ah. Si kamat, pare. Tanya kumaga po asarong karak ngay. Ha? Anya ti amok ngay, pare. Amangan mat no nakayawan ka iti kinapintas na. Kan saan laday ta? Naitulod mo ije balayda. Amangan mat no addan tugun daway, amapan mo sarong karan ije balayda. Oh. Sika talaga, Dom. Kasano ko maamapasamak day ta? Ket saan kami mat nga agam-am mo iti day babae. Iso nga adayo ang mapasamak ti ibagbagam asarong karak day jay. Rabiin. Ngam sa anak payla ang makaturog. Apay nga ta? Ti matlatan babae ang nakita kiti kalsada ti malaglagip ko. Oh. Anya day tuyo na mapaspasama kaya. Kasla makitkitak payla ang tirupa day jay a babae. Nakapimpintas. Nyalaki din. Tinasayat. Pilitek man kid iti maturog. Sapay adda serrek ko iti trabaho inton bigat. Apay akas na dagiti mata, Elmer. Kasla napuyatan ka, mat. Wan nga rod, nanang. Sa anak unay ang nakaturog iti rabi. Tapay. Diyak man amo, nanang. Sigud mo't analakak amaalat iturog ko. Ay, ingka agpa-check up. Tapno marisita, anda ka iti vitamins. No. Amangan mo't no adda pang panunutam. Iso asaan ka nakaturog iti nasayaat. Awan mo ti pampanunutok, nanang. Kansaanan anas kan nga agpa-check upak. Amangan no nasobra akla ang tinagkape iti kalman. Sabado ita. Iso nga awan serek mi iti trabaho. Awisak ko man itom. Nga madamat ka no napatag apapanan. Iso nga awan kadwak arumwar. Sana bali? Sa anak laangan na rumwar. Agtali na edak laangan dito'y palay. Agriring mo ti cellphone ko. Sino nga tati umawawag? Tinasayaat. Sungbatak. Hello? Sino da ito'y? Hello? Siga ka din ni Elmer? Uwen, siyak nga rod. Sino da ka di? Siyak ni Katrina. Titinulungam idi. Siyak jay nabartag anakilugan idi iti kotsem. Uwen. Malagip kon.
Kasanom anaala ti number ko? Inalak ka ni Manang Claire. Nakuna na nga min, nga inawagam ka no idi. Gaputasan mo nga amo ti pangituludam kanyak. Ay uwan. Nalaos nga min ti bartek mo idi. Kat naiturog mo iti kotsek. Iso asaan kumutan anadamag kan kano sa dino ti pagawidam. Gapo iti dayta, inalak ti cellphone mo iti bag mo. Kat inalak iti number ni manang mo. Iso anaawagak. Agyaman na tayo manugot ka ngagkita ta dito'y restaurant, Elmer. Inawis ka. Gaputa kayat ko ti personal nga agyaman ken ka. Iti panang tulong mo kanya. Awan day jay. Pakaragsakak ti makatulong iti pada ka tao. Kan may saan ka mo't amabalin na baybayan iti day di agundaway. Gaputa nalaos ti bartek mo. Talaga na kasingsingpat ka, Elmer. Kat, pasensya ka lakuman iti day di agundaway, ha? Nagbarte kaklaan. Gaputa kayat ko amalipatan ni James. Tisigo da boyfriend ko. Imbreak nak ngamin. Gaputa nagsinublianda itisigo da kaayan-ayat na. Kasta gayam. Wan, ngam iso na laang. Taging gaita. Nasakit pa ilaang tinakam ko, iti pa nag-break me. Sana bale, makamove on kan tumatlaan. Iso asaan mo na pampanunutan day James. Nalabit, ay ayatan na pailaang tisigod akaayan ayat na. Iso ako nam ang nagsinublian damatlaan. Nay, nakapulis ka mat, Elmer. Sa dinaw, ti papanam. Mapanak iti balay da Katrina, nanang. Katrina? Uwan. Tingay kun kunak kada kayo at tinulungak idi. Gaputa nalaos ti bartek na. Wan, malagip ka na. Ngam apay amapan ka iji balay da. Di mo ko naan nga agdaton kakinkwana. Kasta nga rod, nanang. Nakayawa na kiti kinapintas na. Kasta aya. Alang nga rod, yam ammo naktuman mat nga rod kankwana. Kita agman no agbagay kayo matlaan. Ay katuwan ananang. Bayan nyo, taiti ka nito nga aklunan nak. Ipasyar kunto dito'y balay. Ay ayatan ka mat, Elmer. Agpaiso ka di tinangag ko, Katrina. Wan, Elmer. Manumat abulan anaguray ka. Kat dayto yan ti orayam. Aklo na konti daton mo nga ayat. Agyamanak. Kunak lakit din no mapaayak manan. Saan ka narigat nga ayatan, Elmer? Gaputan malaksid anataar ka. Nasingpat ka pa, eh? Jak mas baalan ti kinaragsak ko, Katrina. Kat kayat kong agkalaysatan iti kabitan na panawan. Okay. Sikat ti makaam mo, Elmer. Makikalay sa akin ka. Gaputa ay ayatan ka. No kasta, natulagan ti kalay sayo ka ni Katrina, pare. Wendom, kat amom, nakaragragsakak. Gaputan ako nakidi iti bagik. Asaan akon nga agayat pay. Ngamtisaan ko aninamnama. Dumtenggayam ni Katrina iti biyag ko. Maragsakan akmat paragan ka, pare. O, dinamatikan iti nakunakkan ka. Ang makasarakan tumot lang iti babae, ang mangayatkan ka. Wan pare, mamati akon. Kaya't siyakto ti agbalin aninong dagiti agbalin to nga anak yo, ha? Sika talaga pare. Saan kami pa yan nakapagkalay sa kini Katrina? Ngam anak adagos ang tibagbagam. Ha? Di tantumot lang ti torong na, pare. Mala, wanan. Ita, addan tallo nga anak mi kini Katrina, ket naragsak ti binukil mi a pamilya. Makunak a nagasatak, gapu ta nasingpet ni Katrina a nagbalin nga asawak. Tuy pagayam mo, Elmer. Elmer, pagayam ko, agyaman nakitiday ito apakasaritaam. Ket kablaawan ka,
gaputa nakasarak kamutlaeng iti babae, amang ipatagken ka. Ket sapay la kuma, tagtultulo iti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Elmer. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.